na, ces koj tab tus kab yuav txhais xwb na. Thov txim, kuv ua tsis tau li ntawd, koj txhob ua li no rau kuv. Es kuv twb nyiam nyiam koj ne. Txhob koj xav kuv tus hlub chim. Tsis chim li os, yog niam tus kab zog yom. Niam laus, koj yeej ntshai kuv tsis paub. Tus muam txhob koj txhob txaj muag yog. Tus pheej tas kuv thiab no. Kab Zuag sab sab li, ib zaug no so ib pliag rau. Ces ib tos niam laus los peb mam mus. Kab Zuag, cas zoo li saib koj tus niam laus me me, pheej caum caum wb nws sab tag li. Kav liam Tub Pheej, Tub Pheej, cas zoo li kuv tus niam laus nws nyiam nyiam koj? Kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis zoo nkaus nws pheej nyiam nyiam caum kuv li. Los ua zoo tsam koj tau peb txiv laus na. Kav liam, koj txhob xav dab tsi ntau ntau. Kab Zuag, koj saib nej tej toj roob hauv pes no pos huab niab zoo nkauj tshaj li. Los puas zoo mas Tub Pheej? Nws zoo nkauj yam li koj mas. Los txhob dag na. Kuv yeej tsis dag li os, kuv yeej hais tiag tiag li os. Kab Zuag, nej tej toj roob hauv pes no nyob kho siab kho Kab Zuag, cas neb tsis tos kuv li, kuv caum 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 neb sab tag li os. Niam laus, es ib zaug no tos koj ne. Tub Pheej, cas koj tsis tos kuv li na? Tus muam, wb twb nyob no tos koj ne. Tub Pheej, koj mas tsis tos kuv li, tos niam hluas Kab Zuag xwb, tsis paub tias kuv caum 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 koj ib hnub no sab tag no cas na. Tus muam, txhob li koj, ib tsam kuv tus hlub nws chim rau kuv. Es kuv twb nyiam nyiam koj ne. Kuv tus hlub tau ib leeg xwb, koj txhob tu siab rau kuv. Tub Pheej mas xub phem li. Tub Pheej, koj ua rau kuv tus niam laus chim, koj tsij mus ntxias nws. Kav liam Kab Zuag, kuv ntxias tsis tau nws, vim tias kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb. Koj txhob xav dab tsi ntau ntau, wb mus tsev os. Niam laus, los peb mus tsev os, koj mus dab tsi ntawm koj? Kab Zuag, Kab Zuag, koj puas nyob hauv tsev os? Nej twg tuaj nram zoov na? Ob, me tub, koj tuaj los? Kuv tuaj niam tais. Koj tuaj no muaj dab tsi os? Niam tais, kuv tuaj nrhiav Kab Zuag. Os, me tub, kuv tus me Kab Zuag tsis nyob tsev lawm. Nws mus dab tsi os niam tais? Twb yog tag kis no es Paj Ib Ntsha tuaj yaum nws ua Paj Ib Ntsha khub mus txiav taws nram hav lawm ne. Li ntawd los? Yog nws tsis nyob ces kuv rov qab os. Ces mus koj tuaj mog me tub. Ua li os. Niam hluas Kab Zuag, cia npaum no xwb ces txaus wb ev los. Ces kuv tus no tso mus. Niam hluas Kab Zuag, hnov lawv tias tus tub hluas ntawd neb sib sib hlub kawg li, neb puas sib nyiam thiab os? Wb lam sib tham xwb tsis paub. Pom neb zoo zoo kawg li mas es nws puas nyiam koj thiab, nws puas hlub koj tiag mas los? Niam laus, koj yeej ntshai tsis tau paub qhov koj, ua qhov sib tham xwb tsis tau paub thiab. Li ntawd los? Es li thaum twg yog tias neb sib sib hlub thiab tsis sib tham lawm no ces koj qhia rau kuv. Yog thaum twg tsis sib tham ces kuv mam qhia rau koj. Ua li os, ces ntim tas tsis txog wb mus tsev. Kab Zuag, nej tuaj txiav taws los? Koj tuaj los Tub Pheej? Kuv tuaj. Koj tuaj los Tub Pheej? Kuv tuaj. Tub Pheej, koj paub tias kuv tuaj txiav taws no? Kab Zuag, twb yog kuv tuaj txog pem tsev kuv hnov koj, koj niam lawv hais tias koj tuaj txiav taws nram no no kuv thiaj rov qab tuaj xwb. Kab Zuag, koj txiav taws ib hnub ntawm no sab sab koj li os, muab hluas pab koj es Kab Zuag. tau. Tub Pheej, pab kuv ev mas. Thov txim tus muam, kuv twb nrog tus hlub ev ces koj mam ev os. Es kuv me me, koj tus hlub twb loj loj ces pab kuv ev mas. Tab sis mas koj twb tsis yog kuv tus hlub ces koj mam ev os. Dab Zuag los muam? Dab Zuag muab los pab koj los. Muab los pab koj nqa, koj twb txiav tau ib hnub sab sab koj los. Tub Pheej thiab niam hluas Kab Zuag tos kuv thiab na. Tos neb tsis tos kuv li. Niam hluas Kab Zuag tos kuv thiab na ha, kuv twb tos luag li os. Kab Zuag, kuv nco koj heev li os. Puas tiag mas Tub Pheej? Tiag mas, yog tias kuv tsis nco koj ces kuv yeej tsis caum koj tuaj nrog tuaj mus li na. Li ntawd los? Kab Zuag, koj tuaj txawm tau ib hnub puas sab koj? Tsis sab koj. Li ntawd los? Niam laus koj yeej ntshai, los txog no koj mam mus. Li ntawd. Tub Pheej, cia los saib kuv thiab na. Ua li os. Kab Zuag, cas koj tus niam laus tuaj txawv hlub ua rau kuv ntshai tas. Ib txwm kuv niam laus yeej coj li ntawd. Tub Pheej, noj pais tso li ntawd. Tub Pheej, lawv mus hauv tsev. Me tub thiab me ntxhais, neb twb los lawm los? Me tub, koj txhij tuaj nrog kuv tus me ntxhais ua si li no es koj puas nyiam nws tiag? Nyiam tas, kuv yeej nyiam mas. Yog tias tsis nyiam peb tej ntxhais ces tsis txhob tuaj nrog nws tham tham na, tsam lwm hnub muaj teeb meem os. Niam tais, koj txhob poob siab os, kuv yeej nyiam thiab hlub nws tiag kuv thiaj li tuaj nrhiav nws. Me ntxhais, li ntawd ces twb los lawm no, coj me tub neb mus hauv tsev muab hmo noj mog. Tub Pheej los tsev. Niam, tsis pom txiv, txiv mus dab tsi os? Me ntxhais, koj txiv lawv mus nrog lawv sib tham tim zos los. Tsaus ntuj lawm mus hmo noj mog. Tsav tsev os Pheej. Tsis sab, los tsev. Los tsev los, ces nyob ntawm koj tau nqa tog tuaj ib noj. Zaum tod, zaum tod koj tos kuv hais tib twb haum tso. Ua li Pheej. Ua tsaug npawg Pov. Mus ib hnub tas no sab koj tus npawg dhau li. Tsis sab os, tej no ces kwv tij kwv npawg ces sib ua luag ces li no xwb, kuv saib koj nyiam Kab Zuag kawg, koj puas yuav nws tiag mas? Npawg Pov, kuv yeej nyiam lawv kawg tab sis lawv puas nyiam yus thiab? Tej zaum yus muaj siab ces tej zaum tau xwb os, txhob txhawj. Li ntawd tseem yuav vam koj tus npawg thiab. Qhov twg vam txog los kuj hais, tej pab tau los kuj pab, pab tsis tau los kuj tsis txawj hais tias pab tau ces yog sib pab xwb, kwv tij kwv npawg nyob ces. Wb mus mus tid los los ib hnub los los tid tsis muaj hluas nkauj ib tug koj nyiam hlo thiab ces npem zog koj ho pom qhov twg muaj ces koj ho tuaj yaum kuv, kuv ho ua koj khub wb mus. Ua li mas thaum twg tias kuv pom qhov twg muaj ces kuv mam li tuaj yaum koj, koj ua kuv luag wb mus. Li ntawd ces npawg Pov, kuv twb zaum ntev thiab ces kuv twb haus dej tag thiab ces kuv yuav mus tsev thiab tsam tsaus ntuj thiab. Nyob nrog kuv nyob tshav ntsis tso mas. Ces twb yuav tsaus ntuj thiab ces kuv maj mam mus tsev, koj tus npawg koj mam nyob na. Koj maj maj mus twb tsis cheem koj li, txhob xav cas. Tsis ua cas li, ua tsaug qhov hnub no koj nrog kuv mus thiab. Ces mus ho tuaj. Tuaj tom tsev npawg Pov. siab ua luaj li os. Nrog koj zoo npaum no ua ib yam nkauj xwb. Tsis ntev tsis tau kov li thiab. Tsuas yog tias koj los nrog kuv ua movie, es wb thiaj los sib hlub ib zaug nyob rau hauv zaj movie. Ab, cas kuv yuav nco Kab Zuag luaj li. Kuv ncaim nws los ntev heev lawm. Kuv twb cog lus rau nws hais tias lub hlis saum no kuv yuav mus coj nws los nrog kuv nyob no, ntshe kuv yuav tau mus. Tsam nws tos tos kuv ho tsis pom kuv mus thiab, nws ho tu tu siab rau kuv. Ntshe muab qhov no kom cia rau yuav tau mus saib nws ib pliag. Txiv, kuv muaj peb lo lus xav nrog koj txiv tham. Tub, koj muaj dab tsi ces hais tau mas. Kuv txiv, twb yog kuv mus tham tau lawv ib tug ntxhais nyob puag tim lub zos ces kuv xav tias koj txiv tsis xav li cas no ces kuv ho mus coj nws los nrog kuv nyob no. Los tub, koj nyiam no ces ho mus coj los, txiv los los laus thiab tsis muaj leej twg pab koj ua liaj ua teb, coj los koj niam los tsis nrog wb nyob thiab ces ho mus coj los pab koj ua liaj ua teb os. Kuv txiv, yog koj hais li ko ces koj ho mus sab laj rau cov kwv tij thiab, kuv mus coj nws los nrog kuv nyob. Mas koj mus coj los, kuv mam mus sab laj rau koj txiv ntxawm lawv thiab cov hlob lawv peb mam sib tham, mus coj nyab los los mas tsis muaj dab tsi thiab os. Yog koj txiv koj hais li ko ces tim lawv lub zos tim deb deb thiab ces kuv yuav sawv kev mus ib tsam ho tsaus ntuj kuv mus tsis txog thiab. Li mus kev deb deb ces ua zoo saib os tub. Ua li txiv, ces kuv mus os txiv. Ces mam mus. Tub Pheej, Tub Pheej, cas koj siab dub luaj? Koj twb hais tias koj yuav tuaj tos kuv nrog koj nyob, yog kuv tos koj ib hnub dhau ib hnub, tsis pom koj tuaj li os. Tub Pheej, cas koj nyiam kuv mus ntev luaj, koj tsis xa ib tsab xov rau kuv li os? Kab Zuag, kuv thov txim os, twb vim yog kuv tsis tau khoom es kuv thiaj tsis tau tuaj saib koj xwb os. Tub Pheej, kuv twb xav hais tias koj tsis tuaj lawm no. Kab Zuag, rooj teb no tseem muaj koj nyob, kuv yeej yuav tuaj xwb os. Tub Pheej, yog li ntawd, ntawm wb txoj kev hlub koj xav li cas? Kab Zuag, ntawm wb txoj kev sib hlub, kuv xav hais tias zaum no kuv tuaj ces kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Tiag los Tub Pheej, kuv tos ntsoov koj lo lus no los ntev lawm. Kuv yeej hais tiag tiag mas, kuv yeej tsis dag koj li os. Saib nyob hauv koj lub siab lub ntsws nws puas txaus siab mus nrog kuv ua lub neej xwb. Tub Pheej, kuv muaj koj ib leeg xwb, kuv yeej txaus siab mus nrog koj nyob ua koj lub neej. Li ntawd los? Kab Zuag, yog hais tias koj txaus siab mus nrog kuv nyob ces los wb mus. Li ntawd los Tub Pheej? zoo kawg mas. Kab Zuag, kuv lub tsev me me xwb, koj puas txaus siab nrog kuv nyob? Tub Pheej, txawm zoo cas tsuav koj hlub kuv ces caj tsev pheeb suab xwb los kuv yeej nrog koj nyob tos. Li ntawd los ces mus. Txiv, kuv coj nyab los. Tub, koj twb coj tau nyab los los? Kuv coj nyab los. Tos txiv tib pliag os. Tub, nyob ntawm koj tos txiv mus saib qaib seb puas nyob os. Tub, neb los lig lig qaib khiav tas li. Txiv, qaib khiav tas ces muab qab taws xwb. Ua li los tau los mas me tub. Yog li ces nyob neb khoov me ntsis os. Kuv lwm no kuv tsis yog lwm plig qub plig laug, kuv lwm no kuv tus me tub coj tau nyab los ces los tu tub tu ki kom puv vaj puv tsev, los ua qub ua lua kom puv txhab, khwv nyiaj khwv txiaj kom los puv nas, ua neej ib nqa kom nto ntuj ib nplawg kom nto ntsis os. Li no xwb me tub, coj nyab mus tsev os, nyab mus tsev os.